Zorqv yie buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv norm video yie jangx gorngv gorx waac mbuo duqv nzie, maaih deix nzie haiz duqv nyei mv bei, mv duqv mv bei weic zuqc yie lai oc. Lai gau nor, hiuv duqv duqv mv duqv mv bei. Zanc yie aengx gorngv deix hietv jienv, se gorngv duqv nor yaac longx, mv duqv yaac longx. Mangc gaax ninh hnangv haaix nor duqv fai mv duqv oc. Mienh muoz, ih hnoi yie daaih naaiv aengx caux mbuo gorngv deix waac yiem wuov. Jiex daaih yie gorngv taux maaih deix naanc zingh yiem ih hnyangx naaiv cuotv camv nyei ziex nyungc naanc zingh oc. Maaih nyungc naanc zingh se jiex daaih wuonh baengc yiem 2019 wuov nyei hnyangx-dueiv oc. 2020 nyei hnyangx-daauh wuov, mv deix wuonh baengc naaiv cuotv daaih camv gau oc, bun mbuo lungh ndiev mienh mv baengh orn. Ziex norm guoqv buangh zuqc hnamv daaih naaiv lungh ndiev nyei maanc guoqv naaiv daaih, ninh mbuo hnamv daaih maaih guoqv nyei norm-norm guoqv daaih maaih mv deix baengc. Gorngv mv nzoih mv baac aav lamh deix nzoih aqv. Yie hnamv daaih yiem naaiv buatc maaih deix mienh muoz yaac huaang ziex nyungc, maaih deix taux ninh mbuo nyei guoqv naaic caangv jienv maaiz ga'naaiv la'haic ziex nyungc nyei, zoux daaih bun mbuo, buatc mbuo gamh nziex nyei oc. Aeqv, mv hitv aengx zoux bun naaiv deix nduov borqc yaac duih borqc yiem naaiv yie mbuo naaiv Việt Nam maaih sieqv norm saengv zuqc waaic camv nyei oc. Mv baac zuqc duih borqc nyei mv baac nduov se waaic camv nyei jiex nyei se yiem Sơn La wuov norm saengv caux Lai Châu wuov norm saengv oc. M'deix i norm saengv gauh waaic camv jiex. Aeqv, haiz ninh mbuo gorngv yiem Hà Giang wuov norm saengv yaac zuqc, Yên Bái wuov norm saengv yaac zuqc, caux jienv Tuyên Quang wuov norm saengv yaac zuqc hnangv nor. Yie mbuo naaiv Việt Nam nyei se yiem da'liuh huing yiem wuov jiex baqv bung nyei, nitv jienv Zong Guoqv wuov bung nyei dorngx naaic se hnangv nor zuqc. Aeqv, zoux bun maaih deix mienh yiem wuov, ninh mbuo gorngv cuotv TV nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei gorngv cuotv daaih. Ninh mbuo gorngv zoux bun maaih mienh camv nyei sienx ziex nyungc jauv nyei mienh, aeqv, laaic duqv lungh ndiev jiex aqv. Setv mueiz nyei hnoi taux aqv nor, Janx nyei waac gorngv ngày tận thế taux aqv nor. Ngày tận thế se leiz se gorngv setv mueiz nyei hnoi taux aqv. Naaiv lungh ndiev mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo yaac hiuv nyei oc. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, dongh Janx naaic ninh mbuo kauv hoqc hlang naaic ninh mbuo hoqc jiex. Ninh mbuo hiuv duqv taux deix setv mueiz nyei hnoi hnangv haaix nor nyei. Aeqv, ninh mbuo zoux bun ninh mbuo zungv jangx taux naaic daaih. Ninh mbuo gorngv zoux bun mienh camv nyei laaic duqv setv mueiz nyei hnoi taux. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih taux fai? Yie an waac naaic naaiv, meih ganh naaic gaax oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv daaih, mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gorngv wuov, aeqv, ninh jiez gorn biux mengh deix baav hnangv lorqc. Yie hnamv daaih nor, mv za'gengh naaic gorngv gaengh taux mv baac mbuo zuqc mbungh jienv. Yie lorqc gorngv mbuox mbuo zuqc mbungh, mbuo zuqc hiuv oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv, hiuv duqv taux mv deix jauv oc. Hiuv duqv taux mv deix jauv, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou camv nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou yiem wuov gorngv camv nyei, Ndaa^ni^en yaac gorngv, nduov, zaamh dauh nyei lorqc. Nduov, Se^kaa^li^yaa wuov ninh yaac gorngv taux setv mueiz nyei hnoi camv nyei. Yie naaic deix jauv naaic mbuo zuqc hoqc deix Ging-Sou aac. Yie nyei hnyouv jangx naaiv yie jangx mv duqv. Aeqv, gorngv taux mv deix naanc zingh nyei wuonh baengc nyei jauv, Yesu gorngv yiem wuov Matv^tai Sou wuov 24 zaang da'3 yiemc mingh wuov, ninh maaih ziex nyungc mborqv jaax nyei jauv, ndau dongz ngorc hnaangx nyei jauv. Ih hnyangx naaiv hnamv daaih ngorc hnaangx nyei jauv cuotv aqv. Weic zuqc maaih deix ndortv gong, maaih deix mborqv, borqc mborqv yie mbuo mv bung naaiv, maaih deix deix jaang gorngv deix saengv naaic, wuom guatv ninh mbuo nyei ga'naaiv gaeng-zuangx, mborqv ninh mbuo gaeng-zuangx waaic nzengc. Mv daan hnangv, mborqv ninh mbuo biauv nguaaz huv nzengc yietc norm. Ninh mbuo gorngv yiem wuov a'hnoi yie jiu tong caux yiem wuov Lai Châu saengv nyei mienh, yiem wuov norm laangz, ninh mbuo heuc Naa Ndorng laangz, mbuo Iu-Mienh yiem naaic camv nyei. Aeqv, ninh caux ninh dauh dorc nor gorngv waac, ninh gorngv Yietc norm loh wuov yienv hlo mv baac nyangh nyangh nyei hnangv ndau COVID wuov 19 wuov norm, virus COVID 19 wuov oc, hnangv nor. Hnangv nor deix nyangh nyangh nyei, ninh mbuo gorngv dongh nor ga'naaiv hinc daaih ninh mbuo buatc, buatc naaiv ninh mbuo zoux hinc cuotv daaih wuov oc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, ndortv njiec daaih mborqv ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei nguaaz naaic, mbuo gomv wuov, hoqc ga'naaiv xi măng zoux daaih wuov nyungc ga'naaiv nguaaz, yie mbuo mv bung ninh mbuo heuc mbuo xi măng. Maaih yiem nyeic guoqv nyei nziex mbuo heuc suiv nihh fai haaix nyungc ga'naaiv zoux daaih nyei nguaaz cueix nyei wuov. Ninh mborqv muonc nzengc, ndortv njiec daaih mborqv mienh mun maaih deix, mienh daic oc, maaih deix, maaih dauh, maaih camv dauh. Ninh mbuo gorngv cuotv TV wuov gorngv maaih camv dauh mienh daic nyei mv baac daic wuov deix nziex mv zeiz borqc mborqv hnangv daaih nor, nziex wuom guaatv fai ndau mbaang opv la'haic maaih deix hnangv nor. Mborqv nyei maaih deix yiem doix jang a'hnoi yie caux gorngv waac norm laangz naaic gorngv maaih buo dauh fu'jueiv mborqv zuqc mun mingh wuov ndie-sai nyei biauv oc, mingh zorc. Aengx yiem norm dorngx daaih yiem naaic Lai Châu saengv naaic, aengx maaih i muoz zuqc fih hnangv nyei fu'jueiv, zuqc wuom bieqc daaih mborqv wuov ga'naaiv ndiangx-normh ndortv njiec daaih zaeqv zuqc ninh mbuo nyei biauv. Cuotv wuov, zaeqv zuqc zuonx oc, zaeqv zuqc ndoqc zuonx, ndoqc nqaai zuonx wuov, duih mbiungc hlo cung mingh aeqv, bieqc daaih guatv zuqc deix i dauh fu'jueiv naaic, gan jienv suang cuotv naaiv ngaanc Zong Guoqv wuov bung mingh. Jiex ninh mbuo naaic yiem nitv Zong Guoqv fatv nyei, guatv zuqc cuotv ngaanc bung mingh, wuov, ninh mbuo jiex mingh lorz buatc daaih dorh nzuonx daaih nor, deix i dauh nor, mv yiem mi'aqv oc. Hnangv nor ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie hnamv daaih duih taux naaic nor, yiem Zong Guoqv wuov bung yaac duih nyei. Mbuo Zong Guoqv nyei fienx naaic mbuo mv haiz duqv hiuv oc, ninh mbuo nyei guoqv naaic, ninh mbuo dangv jienv mv bun cuotv haaix nyungc, mbuo mv bun cuotv oc. Zongh deix borqc mv deix baengc zoux bun yie ganh yaac fih hnangv nyei. Jangx taux yie yietc dauh se zuov jienv Tin-Hungh, zuov jienv Yesu daaih nyei mienh. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz maaih camv nyei hnangv yie nor. Yie naaiv lungh ndiev baamh gen weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo mv yiem lauh. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ziangh jienv, Tin-Hungh bun mbuo ziangh jienv nor, mv baac daaih mingh duqv taux 100 hnyangx fai baeqv lengh deix hnangv lorqc. Mv baac gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo ziangh ei jienv mbuo nyei, mbuo nyei gouv waac mbuo gorngv wuov soux mouc nor, daaih mingh taux 60, 70 zaangv buangv nor cuotv mingh nor nyanc njiec wuov mbuo nyei maengc naaic daaih hnangv benx fu'jueiv mi'aqv nyungc wuov, mbuo nyei 70 zaangv daaih hnangv nor hnangv nor. Mv baac mbuo duqv ziangh taux naaic nor longx aqv. Naaiv mv baac naaic za'gengh mv ndaauv yietc deix oc, weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv tin-dorngh nyei guoqv, Tin-Hungh bun mbuo yiem yietc liuz maanc gouv maanc doic nyei guoqv. Aengx mbuo yiem naaic nor cingx daaih haih duqv maanc gouv maanc doic. Aengx mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buatc taux ih zanc mv deix jauv cuotv nor, zoux bun yie haiz mv hiuv duqv gorngv yie ziangh jienv yiem naaiv haih duqv buatc liemh zeih haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv daaih fatv daaih taux naaiv fai mv gaengh. Yie zoux bun yie hnangv nor jangx taux, mbuo maaih mienh muoz yaac hnangv nor jangx taux. Yiem wuov TV yaac gorngv taux, mv baac zien sic nor mbuo mangc Ging-Sou naaic, se gorngv ninh jiez gorn nor, aengx maaih deix baav cuotv nor, jiez gorn cuotv nor ninh lunc lunc jienv mingh nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor, dangh meih nzorng yie nzorng meih, norm guoqv nzorng norm guoqv, mborqv domh jaax cuotv daaih nor, jiez gorn hnangv oc. Yesu gorngv jiez gorn, setv mueiz nyei hnoi jiez gorn taux hnangv, jiez gorn biux mengh cuotv hnangv, mborqv domh jaax mv baac. Aengx mv deix sic naaiv zoux bun mbuo mangc nor buatc, mbuo zaah lungh ndiev nyei mienh fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor mbuo buatc hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo jangx, mbuo mangc hnangv jangx hnangv deix nyei nyungc hnangv lorqc, mv zeiz gorngv za'gengh hnangv nor. Buatc hnangv deix nyei, buatc hnangv deix Yesu gorngv naaic nor, aengx buatc meih nzorng yie nzorng meih nyei oc, ih zanc naaiv ziex norm guoqv nzorng Zong Guoqv. Ninh mbuo nqemh Zong Guoqv cuotv deix baengc, maaih deix yaac gorngv nqemh Zong Guoqv zoux cuotv daaih, maaih deix gorngv Zong Guoqv aeqv, nduov wuov, mv bun nduov wuov, mienh baeqc norm guoqv hiuv dongh deix baengc cuotv naaic, mv bun baeqc norm guoqv hiuv daaih ninh mbuo daaih zaah ndaangc, bun ninh mbuo nqaeqv ndaangc wuov nyungc wuov, mv bun baeqc norm guoqv hiuv hnangv nor. Aengx maaih deix Zong Guoqv yaac zoux hnangv nor yaac mv baac ninh mbuo ganh norm guoqv ninh mbuo maaih hnyouv laaic taux aqv, mv baac ninh mbuo yaac mv haih zoux ninh mbuo nyei za'eix, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor, mv baac ninh mbuo daaih duqv eix fai hnangv nor mbuo mv hiuv aqv. Mv baac ninh mbuo yaac zorqv deix maaic buov jaa ga'naaiv cuotv wuov aeng guoqv, yie mbuo naaiv heuc aeng guoqv fai heuc nukv aeng wuov. Ndau nyei mbuo gorngv mbuo nyei mbuo ganh norm guoqv mbuo gorngv heuc An Gitv wuov, An Gitv norm guoqv wuov oc. Aengx maaic cuotv naaic, maaic cuotv wuov Italia wuov norm guoqv wuov, naaic Lomaa deic-bung naaic, aengx maaic cuotv naaic dongh ninh mbuo zaah baengc nyei norm ga'naaiv naaic, ninh mbuo zorqv daaih seix baengc faaux, maaih baengc haih butv baengc fai mv butv naaic. Aengx zoux deix ga'naaiv jaa ga'naaiv maaic bun deix guoqv, mv daan naaic norm lorqc, ziex norm guoqv. Aengx zoux bun maaic bun nduov wuov, ndau nyei camv norm guoqv nyei zoux wuov buang nzuih nyei ga'naaiv maaic cuotv deix guoqv naaic, zoux bun ninh mbuo daaih, maaih deix deix guoqv naaic hnamv daaih ninh mbuo laaic dingc aqv. Ninh mbuo laaic dingc Zong Guoqv zoux deix baengc cuotv aqv. Aengx Zong Guoqv cingx maaic deix jaa ga'naaiv mingh bun ninh mbuo, ninh mbuo zoux zorc dangv hingh ninh mbuo baengc, ninh mbuo daic zoqc jienv mingh nor, ninh mbuo gengh buangh camv nyei. Norm Italia norm guoqv naaic zingh daic camv nyei oc. Ih zanc nor se yiem Meiv Guoqv nor, ninh mbuo se funx da'nyeic wuov, wuov deix da'nyeic wuov norm wuov kang hnangv. Mv baac Meiv Guoqv nor ih zanc naaiv jiex ndaangc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei mienh camv daaih, guoqv jangv daaih nor, ninh mbuo daic za'gengh daic camv nyei oc. Zanc gorngv nor se yiem naaic se da'yietv, Meiv Guoqv da'yietv camv jiex, yiem cuotv bung Yu^lopc bung nor se norm Lomaa Guoqv naaic, mbuo gorngv Lomaa zinh ndaangc Lomaa Zingh nor, norm guoqv Italia naaic norm guoqv naaic, Italy naaic norm guoqv caux wuov norm heuc Tây Ban Nha nor, mv baac mbuo mienh waac yie mv hiuv gorngv, yie mbuo zei waac nor heuc Tây Ban Nha nor. Norm guoqv caux jienv ndau wuov Zong Guoqv, ninh deix guoqv naaiv camv jiex, daic camv jiex yiem naaic, yaac mienh yaac benx camv jiex dongh deix guoqv naaic oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo maaic jaav nyei ga'naaiv yaac cuotv deix guoqv naaic. Ninh mbuo hnamv daaih nor, ninh mbuo za'gengh laaic aqv oc, ninh mbuo za'gengh haih laaic nyei. Mbuo ga'nziex yie gorngv naaic se nziex ninh mbuo haih dorh deix dorngx daaih laaic gorngv nduov wuov Zong Guoqv zoux deix jaav nyei ga'naaiv naaic, ninh mbuo zoux deix baengc cuotv daaih nyungc aqv. Yie gorngv naaic hnangv nor, nziex Tin-Hungh bun nyei za'eix fai ninh baamh mienh nyei eix mbuo mv hiuv, mv baac yie gorngv deix hnangv nor hnangv. Nziex ninh hnangv nor deix cuotv, meih nzorng yie nzorng meih nyei nyungc. Meih nzorng yie nzorng meih nyei jiez gorn mborqv jaax. Ih zanc Meiv Guoqv yaac, yie yaac hnoi-hnoi haiz ninh mbuo gorngv fienx cuotv oc. Gorngv ninh mbuo oix dorh wuov baanc naaic Zong Guoqv nyei zinh, baac ninh mbuo jauv deix mienh maengc fai jauv deix ga'naaiv zinh naaic yie zungv gorngv nzuqc jiex daaih, mv baac ih hnoi naaiv za'gengh haiz ninh mbuo gorngv camv nyei. Mv baac ninh mbuo caangh laangh mv hiuv duqv gorngv camv, mv duqv haaix mbu'ziex naaic ninh mbuo mv gaengh gorngv oc. Ninh mbuo caangh laangh gorngv oix baanc mbu'ziex cingx horpc fai hnangv nor nyungc. Ninh mbuo oix baanc naaic Zong Guoqv nor, naaic deix jauv nor nziex mbuo mangc baac nziex ninh mbuo nzorng meih nzorng yie nzorng meih nyei nziex haih yangh naaic cuotv. Aeqv, jiex daaih nyei hnoi naaiv duqv yietc norm, mv nangc gaengh duqv norm leiz-baaix lorqc. Jiex daaih naaiv hnoi leiz-baaix luoqc wuov hnoi, yie aengx duqv haiz deix fienx yiem TV cuotv daaih ninh gorngv, Zong Guoqv aengx maaih yietc nyungc baengc, mv hitv yie wuov maaz fai haaix nyungc ga'naaiv cuotv daaih naaic, mv baac mv hiuv duqv gaengh haih jiex mienh fai mv haih mv hiuv. Aengx cuotv nyungc baengc yiem naaic daaih, aengx zoux bun wuov Zong Guoqv naaic za'gengh maaih ziex nyungc camv nyei. Ih zanc duih mv deix borqc mv hiuv duqv taux ninh mbuo naaic fai mv taux. Se gorngv taux ninh mbuo naaic nor, za'gengh hoic ninh mbuo nor guoqv yaac fih hnangv nyei, hoic camv nyei, mienh maanh camv nyei oc. Mbuo naaiv yiem naaiv Việt Nam yaac fih hnangv nyei, duih camv nyei. Yiem naaiv yie mbuo naaiv maaih gorngv maaih siec norm saengv duih hlo nyei dorngx, duih hlo duih maac jiex maaih deix daaih ndortv njiec daaih hnangv ndortv naaiv nor dinh jienv ndau ninh mbuo siou daaih, daaih yietc ndui ndui nyei hnangv daaih mbuo mienh muoz buatc nyei oc. Maaih deix yaac ndortv daaih mborqv biauv huv, mborqv biauv waaic nzengc, mborqv nduov nyei cun-gaeng waaic nzengc. Ninh mbuo nyei cuqv naaiv ndorm nzengc nor, zoux ngorc hnaangx nyei ziangh hoc nor hnangv daaih za'gengh maaih deix dorngx gengh cuotv aqv. Mv baac ngorc hnaangx naaiv daaih liuc mv zeiz gorngv se hitv oc, mbuo mienh muoz naaiv lungh ndiev naaiv mbuo yietc norm dorngx mv maaih, mbuo yietc norm dorngx mbuo mv hiuv norm dorngx hnangv. Mv baac maaih deix dorngx naaic daaih ngorc nyei, daaih yietc liuz daaih buangh zuqc lungh haanz, buangh zuqc ziex nyungc naaic ninh daaih ngorc nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim taux norm dorngx oc. Mbuo zuqc zaah, mbuo mv dungx huaang mbuo nyei hnyouv. Mbuo daaih sienx dingc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei za'eix naaiv hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh liuz mbuo mv dungx huaang jienv naaiv zoux bun mbuo nyei sienx fim naaic hei, zoux bun mbuo sienx fim naaic wuov huaang zaang daaih nor mbuo maiv haih haih laaic naaiv laaic wuov zoux bun mbuo mau oc. Mbuo longc qaqv sienx longx Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Yesu. Yesu njoux mbuo, Yesu nyei bu nziaamv nzaaux mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv. Mbuo oix zuqc ndau wuov benx yietc dauh Tin-Hungh longc nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Hnangv yie gorngv jiex daaih wuov nor, mv hnangv ndau wuov mv zeiz benx dongh wuov cuqv maux wuov deix, fai benx dongh wuov Yesu mv longc wuov deix, ginv guangc wuov deix oc. Mbuo zuqc benx Tin-Hungh ginv daaih dapv jienv ninh nyei lamz fai dapv jienv ninh nyei nding, dongh ninh longc nyei wuov deix wuov. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yietc nyungc gorngv taux mbuo mv sienx nyei mienh, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv lungh mbaang mv daan ndapv norm norqc mueiz, zeiz nyei lorqc. Se gorngv daic nor, dauh dauh daic nzengc aqv. Mv baac meih nyei lingh wuonh ni, meih mv hnamv taux fai? Mbuo nyei lingh wuonh naaiv, Ging-Sou gorngv yietc liuz ziangh jienv oc, maanc gouv maanc doic mv haih daic. Mv gunv meih yiem naaiv fai yiem haaix, yiem Tin-Hungh, tin-dorngh guoqv se yietc liuz nyei guoqv, njang-laangc baengh orn nyei guoqv, mv maaih nyiemv mv maaih nzauh. Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, se gorngv mbuo yiem wuov mbuo mv sienx nyei naaic, Ging-Sou gorngv yiem deic nyuoqc douz zieqc jienv nyei, maaih gaengh fou ngaanc jienv nyei dorngx. Mv zeiz gorngv yie gorngv oc, Ging-Sou gorngv, baac yie mv koi Ging-Sou doqc bun mbuo muangx, yie gorngv daaih lauh. Nduov wuov, Ging-Sou gorngv, i nyungc zungv yietc liuz, yie naaic yaac zuqc siouc kouv, zuqc gaengh fou, zuqc douz buov jienv, mv haih daic, yie wuov nyiemv jienv, ngaanc jienv nyaah diev hnangv, mv haih norm lamh dorngx kaux. Mbuo oix zuqc sienx nyei oc. Yiem naaiv mbuo maaih deix gorngv, zinh ndaangc gorngv faam-gorx zeix lungh, faam-dorc zeix ndau, zeix cuotv lungh zeix cuotv ndau nyei. Mbuo aengx gorngv i gorx-muoc zeix cuotv, zoux cuotv mbuo mienh daaih. Naaiv ninh mbuo bieqc dui bieqc korqv wuov oc, mbuo buatc mbuo gorngv mv maaih norm lungh ndiev, mbuo mv maaih ziangh mv maaih setv mueiz, mv haih jiex. Mbuo maaih deix naaic mbuo daaih gorngv duqv hngongx haic, mbuo gorngv lungh ndiev naaiv mv haih jiex, mv haih waaic, haih waaic nor, lungh mbaang mv daan ndapv norm mueiz naaic zeiz nyei. Mv baac nduov ninh za'gengh haih jiex nyei oc, mienh muoz, ninh za'gengh haih jiex nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv daaih, Tin-Hungh ninh baav jienv norm lungh ndiev, Tin-Hungh zeix cuotv daaih nor ninh haih funx jiex nyei oc. Ninh oix hnangv nor zoux ninh duqv nyei. Ninh hnangv mbuo nyei buoz naaiv norm ga'naaiv mbeu, hnangv yie gorngv naaiv norm yietc norm nduov wuov, fu'jueiv biomv daaih nyungc mbeu wuov oc, ninh nanv jienv naaic, se gorngv ninh mv bungx guangc nor ninh daaih yie naaic nyei, gorngv ninh bungx guangc nor ndaix cuotv haic yaac mv bei. Baac ninh nanv huv nor yie nanv hnangv ninh huv mi'aqv nyungc aqv. Mbuo zuqc nduov wuov jangx zuqc, mbuo maaih deix gorngv zinh ndaangc jiex nzung suiv imx wuov, wuov deix i gorx-muoc bieqc dui wuov oc. Naaiv gorngv daaih nor ninh mv maaih sou mv maaih naaiv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh buatc Ging-Sou gorngv wuov, Noyaa oc, Noyaa Tin-Hungh ginv ninh daaih, ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Ninh ginv ninh daaih, bun ninh heuc ninh zoux norm nzangv daaih bun ninh mbuo hmuangv doic bieqc, bun lorz mienh nduov wuov daaih goiv hnyouv daaih sienx ninh wuov deix bieqc. Baac lungh ndiev mienh mv muangx, mingh ki ninh, ninh zoux nzangv yiem wuov jiex domh mbong naaic aeqv, zoux daaih naaic zoux bun ninh nduov ninh ganh naaic Noyaa naaic butv ndin. Hnangv ih zanc mbuo mv sienx nyei tov zuiz mbuo, mbuo maaih deix mbuo gorngv, wuov deix mienh naaic gan Tin-Hungh gan Yesu mienh naaic butv ndin, mingh gan nduov wuov janx-mienv la'haic naaic oc. Naaic mbuo se mbuo gorngv nyei waac, baamh mienh gorngv nyei waac naaic yie mv zeiz longc mbuo zuiz oc. Mbuo mv hiuv oc. Mbuo mv hiuv mbuo daaih gorngv hnangv nor naaic, yie zinh ndaangc yie mv hiuv yaac daaih gorngv jiex nyei hnangv nor naaic. Naaic mbuo Noyaa mbuo nyei lungh ndiev naaic daaih hnangv nor, nyei hnangv nor gorngv, mv baac nqa'haav Noyaa mbuo zoux ziangx nzangv daaih, ninh mbuo yietc bieqc zoux nzangv yietc bieqc mingh mbuox mienh daaih sienx Tin-Hungh, daaih caux ninh mbuo zoux nzangv mbungh yungh suiv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mi'aqv. Wuov jaax lungh ndiev se mv maaih sou, mv maaih Ging-Sou naaiv ninh mbuo gorngv hnangv oc. Tin-Hungh jiu tong caux ninh, Tin-Hungh ganh mbuox ninh, daaih mbuox ninh oc. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh bun haaix nyungc daaih bun Noyaa haih hiuv. Baac Noyaa ganh, nduov wuov, Tin-Hungh ganh gorngv waac caux ninh fai hnangv nor mbuo yaac mv hiuv. Baac haiz Ging-Sou gorngv nor, gorngv Noyaa mbuox ninh oc, Tin-Hungh mbuox Noyaa gapv nzangv. Ninh za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac gapv nzangv, yietc bieqc gapv nzangv yietc bieqc kuinx ninh mbuo daaih caux ninh zoux. Baac ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv zoux. Jatv Noyaa gorngv naaic, meih naaic ga'naaiv buoz-ndin zoux nzangv yiem wuov jiex mbong daaih naaic, mv maaih naaiv, mv maaih wuom taux naaic nyei dorngx. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo hnamv daaih naaiv lungh ndiev buatc loz-longx deix deiv, yaac mv haih maaih naaiv gorngv haih waaic, mv maaih douz haih zieqc duqv. Mv baac Hnangv Noyaa nor, yungh suiv liemh zeih taux nor, mbuo biaux mingh haaix bingx? Douz liemh zeih ziec lungh ndiev nor, mbuo bingx mingh haaix? Mbuo maiv lamh dorngx bingx. Aeqv, Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv, mbuo sienx nyei mienh, ninh oix zipv mingh yiem wuov tin-dorngh. Liuz aeqv, mv deix sic naaiv cingx daaih cuotv nor, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh. Aeqv, mbuo mouz dauh mienh yie pinx mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh oc. Se gorngv hnangv Noyaa jaax lungh ndiev naaic, yie aengx gorngv deix Noyaa kuinx mienh mv sienx, jatv ninh, nqa'haav taux Noyaa bieqc nzangv mingh guon jienv gaengh aqv, hnoi mbiungc suiv wuom gengh taux aqv. Mienh hnamv daaih maaih mienh muoz gorngv camv nyei bun mbuo muangx. Aeqv, mbiungc suiv gengh taux aqv. Taux daaih hnoi mbuo zoux duqv hingh nyei fai? Mv haih bieqc duqv aqv, weic zuqc guon jienv oc. Koi nor yaac koi mv duqv aqv, weic zuqc Tin-Hungh bun lingc, Tin-Hungh m'daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Noyaa yaac mv maaih doic koi aqv. Noyaa hnamv daaih yaac mv haih koi mv duqv aqv. Lungh ndiev mienh daaih zuqc wuom gunx daic hnangv. Hnangv ih jaax nyei ziangh hoc nor, ninh gorngv ninh laengz jienv sienx ninh wuov deix mienh benx cing-nzengc nyei mienh, benx Yesu nzaaux cing-nzengc, Yesu nyei zuqc nyei bu nziaamv. Yesu mv maaih zuiz, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei bu nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei mienh. Ninh goux jienv taux haaix norm ziangh hoc maaih sic nor, ninh oix siou nzuonx mingh. Hnangv borngz mbu'lipc nor, yiem mv bung lungh gorn njaapc dangh taux bung lungh gorn ninh siou nzengc, siou zunv ninh nyei ginv daaih nyei mienh. Aeqv, mv deix naaiv dongh ninh sienx ninh wuov deix wuov, hnamv daaih ninh siou mingh yiem caux ninh yiem jienv nor, mv zuqc m'deix douz. Ging-Sou gorngv naaic, ninh oix longc douz mi'aqv nor, lungh ndiev naaic hnamv daaih mv zuqc aqv oc. Aeqv, mbuo mienh muoz dongh wuov mbuo mv sienx nyei wuov deix, mbuo zuqc mv dungx ngaengc hnyouv. Mbuo hnamv taux dongh yie gorngv mv deix waac naaiv, za'gengh maaih Ging-Sou nyei, mbuo gunv mv duqv korv-fiqv zinh nyaanh. Aeqv, mbuo mv camv lorqc, yietc hnoi gong fai ih hnoi gong nyei gong-zinh hnangv maaiz duqv buonv daaih. Aeqv, fai mbuo mingh tov dongh wuov ndau ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, hnamv daaih mbuo mv zuqc maaiz tov, mv baac ninh mbuo bun nyei. Aeqv, haaix dauh haih doqc haaix nyungc nzaangc, mbuo gunv mingh tov, tov daaih doqc. Mbuo longc ziangh hoc doqc, mbuo mv dungx gorngv naaiv mv lamh longc oc. Mbuo huon, mbuo haiz mv lamh longc mv baac mbuo gunv ngaengc jienv hnyouv doqc mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc maah. Janx-Zei nyei waac ninh gorngv Janx-Zei nyei waac, mbuo hiuv duqv Janx-Zei nyei waac fai Janx-Taiv waac fai haih fingx mienh nyei waac. Aeqv, mbuo doqc maah, doqc mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc, doqc dorng mingh mangc gaax ninh gorngv nyei haaix nyungc, ninh nyei eix leiz gorngv haaix nyungc maah. Mbuo tov mbuo mienh muoz wuov tengx jienv mangc liuz, tengx jienv muangx liuz, mbuo mangc gaax naaiv deix jauv naaiv yie gorngv naaiv zuqc fai maiv zuqc, gorngv fai longc duqv zuqc fai mv zuqc. Gorngv longc mv zuqc nor, wuov mbuo yaac guangc nqoi. Longc duqv zuqc nor mbuo dorh daaih mbuo Iu-Mienh dorn mbuo lomh nzoih longc maah. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Taux yie muangx njiec mbuo naaiv yie gorngv duqv mbuo naaiv hnangv. Da'nyeic nzunc yie aengx maaih haaix nyungc nor yie daaih aengx gorngv jiex oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Bye bye mienh muoz.